Tsam no peb tuaj txog yuav xav txog teb hawm na, tshaib plab lawm, noj su no. Tshaib plab lawm nthuav mov na. Tshaib nqaij lawm ib yam cov laus hais tshaib nqaij nees na. Peb tshaib nqaij lawm peb yuav noj nqaij. Yog ob tug puav leej nteg. Kav tug ib lub puag ni. Qaib qaib nyeg loj laj tim ib. Yus cov uas tseem qaib nteg yeej daj me cov ib sub tiag. Tsam no peb ua tsaug tag tab sis mas lawv ib txhia no tsis nqa tsawg tsis nqa diav li, xeem txiav xyoob txiav pas ua tsawg xyom noj na. Tsam no peb tuaj tsis tau tav su heev na, tsis tau txog 12 moos na, nyuam qhuav 9 moos tawm xwb na tab sis mas deb deb thiab tuaj nce toj nram sab li sab ces tshaib plab lawm ces noj mov rau. Cov mov los kuj hnyav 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 yus thiab xwb ces muab noj kiag rau yus mam li mus ua hauj lwm ces ib pliag ces ua hauj lwm tag ces mus tsev xwb. Xws li qhov nej tab tom pom lub hwj kaw lub hauv daj daj tso ntawm chaw no mas cawv no ntshiab ntshiab no na. Cov no mas ib yim mas qaug xwb na, peb qaug mas peb tsis mus ua hauj lwm peb mus tsev xwb na, peb pw xwb. Tsis ua cawv, ua zoo li no. Miv nplooj noj los. Miv los. Ces yog tus poj qaib tseem muab nteg ntag. No na. Poj qaib sam ntag. No cov nqaij nas no. Ntxim qab tas tas li. Ob muag muag. Li mas cov tau mas yeej noj xwb li. Muab nyiaj tsis yuav txhab. Lub qia pes tsawg lub? Ib lub a. Qe u, koj yog qe u. Noj tau txawv os. Thawj zaug kuv noj nuav tas. Nqa diav tab mas ho noj tes. Kav tsij deb luag nram no, tas.